Мӗнле япала вӑл нанотрубка, унпа ӑҫта усӑ кураҫҫӗ? Ку тата ытти ыйтусене Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх центрӗнче вырнаҫнӑ Кванториум технопарка ҫӳрекенсем хуравлама пултараҫҫӗ. Каникул тӑршшӗпех асӑннӑ центрта пулас ӑсчахсемпе инженерсем хӑйсен тавракурӑмне аталантарчӗҫ. Федераци шайӗнчи проект мӗнлерех пурнӑҫланнине Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем те хакларӗҫ. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вырнаҫнӑ Кванториум технопарк 700 тӑваткал метр йышӑнать. Раҫҫейре вӑл чи пысӑккисенчен пӗри. Кунта пӗтӗмпе ултӑ юхӑм ӗҫлет. Нанотехнологи уйрӑмне тӗслӗхрен ҫиччӗмӗш класран пуҫласа физикӑпа хими предмечӗсене юратакансем ҫӳреҫҫӗ. Опытсем урлӑ ачасем сывлӑш температури вӑрлӑхсене еплерех витӗм кӳнине тӗрӗслеҫҫӗ, ҫавӑн пекех нанотрубкӑсем ӑсталаҫҫӗ. Асӑннӑ материалӑн ҫирӗплӗхӗ шӑратнӑ хурҫӑран та ирттерет, ҫавӑнпа та ун пуласлӑхӗ пирки иккӗленмелле мар, палӑртаҫҫӗ хӑйсен шухӑшне пулас ӑсчахсем. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене тӗрлӗ тытӑмра усӑ курма тытӑнӗҫ, вӑл шутра сенсор телефонӗсене кӑларнӑ ҫӗрте те. Шӗвек азот вӑй-хӑватне те ачасем опытсем урлӑ ӑша хываҫҫӗ. Чӗрӗ роза тӗслӗхрен азот витӗмӗпе кӗске самантра шӑннӑран куҫ умӗнчех ванса кайрӗ. Кванториума ҫӳрекенсем роботсем ӑсталама та хастар. Ӑсталаҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсене ташлаттарма та пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ конкурссемпе олимпиадӑсене хутшӑнса вара малти вырӑнсем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Юнашар пӳлӗмре шуйӑсене пӗр ҫулпа утма хӑнӑхтараҫҫӗ. Кунта ним йывӑрри те ҫук иккен. Апат парсан тем тума та хӑнӑхаҫҫӗ, пӗлтереҫҫӗ биологипе тата ҫӗнӗлӗхсемпе кӑсӑкланакан ачасем. Яппун делегацийӗ Чӑваш Енре ачасене аталантарма, вӗсен тавракурӑмне ӳстерме хӑватлӑ майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш тӗррин илемпе хӑйне евӗрлӗхӗ те аякран килнӗ хӑнасене тыткӑна илчӗ. Анатри тури чӑвашсен эрешӗпе, тенкипе, вӗтӗ шӑрҫапа капӑрлатнӑ тумӗсем, тухья-хушпупа ама шӳлмек, тевет тавраш чӑваш хӗрарӑмӗн ӗҫченлӗхне, пирӗн халӑх историне, ун аталанӑвне курӑмлӑн уҫса параҫҫӗ. Кашни экспонат патӗнчех яппунсем чарӑнса тӑчӗҫ. Кун пеккине халиччен курман. Ку сирӗн пуянлӑх, эсир вара унпа чӑннипех те мухтанма, мӑнаҫланма пултаратӑр, палӑртрӗҫ хӑйсен шухӑшне тачӑ ҫыхӑну йӗркелес кӑмӑллӑ Хӗвелтухӑҫ Азирен килнӗ хӑнасем.